Good morning, welcome back to my channel. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang vlog suru khai tongo, mai mi rok song paiwi, hwnkhe ani husband no mai rok khuri charwk paiwi se, hwnkhe ang tabuk se vlog start ma khlai sio. Hwnkhe mwkhang kisa polasa sumon, hwnkhe pura thum bachajak hai se wng tongkho. Hwnkhe tini hwnkhe ang Rupini kok bai vlog khai tongo, hwnkhe ani oro kwbangma comment phaio, Rupini kok bai vlog khai di, Rupini kok bai vlog khai di hinwi, hwnkhe ang Rupini vlog bai, Rupini kok bai tini vlog swnamwi tongo. Hwnkhe nwng somoio ani kokno jora jora mix khai nuknai, hwnkhe mani hwnkhe ani viewers rok to kwbangma, kwbangma jati wng tongo, hwnkhe aboni bai kokrok kisa bujini abo tap nangano hinwi, hwnkhe abo ang jora jora hwnkhe kisa o kokrok boli saja. Hwnkhe abo tabuk to mairok charwk paikha, hwnkhe bono nairwi rok rohorna nangano. Yang naisik le, nwng ma chamon? Thalik chana, nwng thalik chana. Sal hamja, sal hamja. Achuk charai to. Salbo tini khe megla wngwi tongo, watwi phainaima hai khaiwi ekdom salbo umur wngwi tongkha, nokha kwchwm de na siyari de abo hai wng tongkha, khe korong khe ha phupjak bai da, pipe phupjak nai tai bisingo. Bo, o, chini koyengni lama hamjak jora je accident wngmani khe nong bwskang harpek rok phunukjadi, aswk jora nairwi hor nai tongo ani husband no, hwnkhe aro lama hamjak aboni bai bike rok de manwkha wngno saimanjak kho. Ekdom lama hamjak wng soi tongna khe koro miya tata song se accident wngwi tong hwnkhe ba hinwi ang bono rwtharwi phaikha, hwnkhe lama par wngma jate wngnani tophano par wngwi thangma khe harpek tap khe raksai thangkha ta. Bike gari rok laisu chaimang tongkha, aswk lama hamjak se hwnkhe ma ba ha rok mwnwi kwrak wngwi thangkha, hwnkhe gas thapa bo moila aswk khe moila wngkha, husu huya ang je waisa hui karman hwnkhe tei nene song baba song huwa se borok husu huliya songwi chan aborok mangse borok pai chwraijak wngwi tongkha tei da borok no khaisi hwnkhe ang bo ani oats no ang songwi chana bagwi hwnkhe koro sosmeno twi boksai rwkha hwnkhe twi kwsa tungkha hwnkhe ang koro som rwi rwkha, hwnkhe som rok rwkha hwnkhe tei kisa ros wngma hai wngwi thogwi masa ta hwnkhe emne twi kwbangma dudh rok, chini rok tei butter rok hwnkhe tei fruits rok add khlaiwi cha hwnkhe ang tei simple khai cha hwnkhe ang som rok simi se rwi cha hwnkhe ang dudh chini twi ang ani problem ni bai ang chaya ta hwnkhe. Kubo chamis kotor wngmani bai hwnkhe kaham khai bo dasonwi manliya, hwnkhe chamis kuplung tei laiya, hwnkhe chamis ordek ordek khai dui chamis hai rakha ta, hwnkhe aboni pore songbaikha hwnkhe ang ma chanai tong khe khajuri, hwnkhe dry fruit rok cha ta ang, hwnkhe o kismis bo rwjak gorok, hwnkhe kwsa ekdom goli sukha, hwnkhe twi tungdrup ni simi songmani hwnkhe ba ekdom goli sukha ta, hwnkhe ang age to ekdom twi kuturwi mangse songo, hwnkhe tabuk ang tabuk chai rakrana. Hai, oni chapaikhya nwngpaikha mai tei chaya kho phungni breakfast khaiwi tabuk mwnai twi songwi thangwi tongo. Hwnkhe sosa twi phaimung sosa mwkhwi chasrwng rokori bachai phaimung bai bwkhwnai rok bachai tongpaikha. Thangkra no de tong kwrwi. College tongya nai tongo ani mwnaisa hwnkhe. Hwnkhe yang hwnkhe ani mwnai twi song tongo. Hwnkhe borok college thangnai tongo hwnkhe ang chaklong tini lutuk phaima se kwrwi hwnkhe sosa chanwi tongma phuru kana ko sosa ma chaliya. Hwnkhe koyang hwnkhe totoini mushroom, mushroom khai tongmani petjak o bwchwlwi dajak kho se. Wow. Nobar sip sip watwi se phainai tini. Kisa nokha somsaui wngwi tongkha, wngkha ama hwnkhe nugwi tongkha bo kisa khum rok khe tei koi phal bwsa rok kai tongo. Khe chini omo musuk hwnkhe ada bwsaliya nasigima nasigima tongo, ada bwsaya, ada bwsaya, ada bwsaya. Bo se ano khaina naiwi pura joli thangkha, ang bo ekdom gusiri rwkha tei borok. Hwnkhe tirok tukugwi dress rok change khlaiwi tongkha. Kung jaga berna muchung yang tongo ang watwi bo daily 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 watwi wa wa twi wngwi hwnkhe sal bo thangnai tongkha chini yang sal thangna nai naithok sukha phunukgano. Wow, sal thangna nai tongkha. Hathai kotor kasanai tongkha chini sal kwchak khai. Yang bo ayang dugar digi supply ni pipe hopnai rok tongo. Ani camera hamsa si sijakliya. Hinkhe yang, nini bumung ma ba? Nini bumung ma ba? Nini bumung ma ba sadi? Nini dol bo kwrwi saichung hon berai tongkha lama yang hwnkhe ui kubu sa nwng sabo nini bumung ko yang naisik di, yang naisik di. Dada ni bwsa abo hwnkhe mai kwkhwrang wngwi tongkha hwnkhe yang hwnkhe pipe phukmani rok wng tongo dol bo kwrwi. Wngwi tongkha bere rangjak kwrak kunu jaga phano, hwnkhe swrapsa ko lama chini gate bwskang lama bachai yang waisa waisa wngwi tongo. Cha swnamwi tongo, cha naile twi se naithok hai se kutui tongkha. Hor naithok hai duana talan bai cha swnamwi tongo. Hwnkhe bo naidi yang drum rok, chini drum rok. Hwnkhe koro dan koi liter cha pura? Ha? 1 liter. Twi tung dasak nai ning kha ba? Dasak ya ho. O sum suma. Was khaino. Koi pota ro? Dui cha. 2 cup khe wnga. Cha pata kainwi. Ha, cha pata 2 cup khe wnga. Wow. Mwkhwi chan bai thangwi tongo, thentroi, thentroi khai rai kala. Ekdom mwkhwi mangsi chan bwrwi tongsi, bwslai rok se kwsai wngwi ma tongkha, ros kwrwi kha. Hwnkhe chini yang nok kwcham digi thangwi, hwnkhe mwnai twi bai thangwi tongo. Thentroi khai musu bera twi bai chacharai kana. Khe tabuk ang khai phunu ano nongno. Mayo. Wow, ye kya hai? Tetul. Sijak jasa. Wow, ma bono khairo. Ma photo butung nai. Party chole nai de. Thendra kubur, thendra kubur. Mwkhwi mayoi. Oi. Mayoi. Mayoi. Kubur chakha. Mwkhwi. Asang dingkha, ni hona. Mayo. O ma, kwswk khe bwthai bangkha. Phasa phaijarai, ai semano rai. Naidi, nok kwcham wng tongkha, naidi, kwbang hwnkhe mama songni nok kwcham tong hwnkhe koyang o lama kwrwi de, abo yang susa thangkha hwnkhe tei kisi tet aro hwnkhe chini nok, aro bo nok kwcham rok, nok kwcham wngwi tongkha, para kwcham khai tongkha. Hwnkhe yang totoi song sim se kora tong sio. Ma, nok kwcham wng tongbaikha. Ekdom sari sari o no thentroi khaui tubui phaiwi hwnkhe tabuk khai suwi tongkha mwkhwi chani hinwi, aswk khe mwkhwi chani muchungkha tei saja samaliya, ekdom bukhurok sai paimani se ekdom suri se tongthok wng sio hwnkhe ba, hwnkhe thentroi buphang tong hwnwi muitu wngsai hwnkhe thentroi khaui lahorni phaikha ta ani chaklong twi bai khe khai phai hwnkhe tabuk khai moso bera twi bai ekdom suphei chani hinwi suphei baikha hwnkhe. Amsai risun no rwliya, tophano aswk khe chani muchungkha, hwnkhe bwchwlwi rok hwnkhe rakjak o ekdom easy thok sukha serem serem khlai, tophano se aswk kwsap khe sukrupliya ta, hwnkhe kwsa wari rok chana nangano hinwi, hwnkhe chwng tin jon se ekdom sari sari mwnak twtwi, hwnkhe teisa sal tong sini rok chakha, hwnkhe aram wngkha mwchaui. Hwnkhe aboni pore hwnkhe sanja jora wngkha, nogo sok phaikha, hwnkhe ani cha ang daily ang evening time ang cha nungmani abono nungwi tongo. Hwnkhe kwbwi takswk jora result kaham wngwi tongo, final result aboni bo kokjako, hwnkhe aboni marks, aboni ang je nungmani mas complete wngjakho ta, aboni bai ang nokno final ni wngkha result riyakho wngwi tongo. Hwnkhe aswk khe kwbwni kosa ni colour naithokma se naithokma, hinkhe jeswk bohok rok tobrawi tongphano kwbwi nungkha khe ekdom bohok halka wngwi thango. Hinkhe aswk din ni ang kwbwi chakumra bai muicha chan muchungma, chan muchungma hinkhe tini se masa sinai, hinkhe tubui phaikha ta, hinkhe ajel rok wngano muija hinkhe. Hinkhe koro hinkhe ang fried rice khaina bagwi aboni recipe ni bagwi hinkhe koro ang kismis tei kaju badam kainwi kaitham sukrubkha, hinkhe tei ilachi hinkhe tei gorom mosla rok tongo. Hwnkhe bati o hwnkhe piyaj tei risun tei mabo abo murso hwnkhe bebak tukra tukra khe rapaikha, hwnkhe aboni pore hwnkhe mai. Hwnkhe abo kwbangma fried rice khainani ekdom kothok khlaiwi khaiyani ang mai kwchang bara wngwi tongkha, hwnkhe kwsa mai kwchang rok khe aswk chaiba aram wngya hwnwi aboni bai ang pura kwbangma supru paikha, hwnkhe sum kwsa rwi supruwi hwnkhe toski rwi rwpaikha ta, hwnkhe yang ani mabo mabo rwchapnai bebak rai ready khaipaikha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang thok boksai rwi rwkha, hwnkhe karai kwsa kotor o hwn boksakha. Hwnkhe thok twi rwi rwkha, hwnkhe thok kwsa tabuk chanai tongo, hwnkhe o phena phena wngmani abo pura kwlwk phena hwnkhe se thok cha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe thok tungkha khe ang som rwi rwkha. Aboni pore hwnkhe angni piyaj rok, murso rok no rwi rwkha, hwnkhe ang koro swkang elachi rok se rwnangmani thogo, hwnkhe kisa pogwi thangkha, hwnkhe piyaj rok rwpai se rwsio, hwnkhe ba hwnkhe swkang thok tungwi, thok tungphuru wngkha elachi rok tei gorom mosla rok rwkha, hwnkhe ekdom bahai bahai motom wngkha ta, bahai jir jir wngkha, hwnkhe abo se ang lai ang bo khlaiwi piyaj rok rijak, hwnkhe bo hwnkhe nok khlaiwi chaphuru wngkha, hwnkhe swkang wngkha elachi rok, ma bwswk tei kisa gorom mosla rok rwi rwdi ta, mane dalchini ta, dalchini gorom mosla sinsa wngkha, hwnkhe ang koro ani gobo rok kismis rok hwnkhe tei kaju badam rok rwi rwkha, hwnkhe biryani song hai wngwi tongkha ekdom ani gobo bahai bahai motom khe nokhat soi tongkha. Khe aboni pore hwnkhe ang koro kisa colour bo rwna ta, hwnkhe colour hwnkha hwnkhe to mabo rwni, hwnkhe chwng jeta mui colour chamani abono rwna hinwi tongo, hwnkhe swtwi rwi rwkha, hwnkhe ani piyaj rok bo kisa munkha, hwnkhe ekdom bahai motom wng soi tongkha. Khe aboni pore hwnkhe ang koro ani je mai saphekjak abono rwi rwni, hwnkhe rwi se ang sabuli tongkha, hwnkhe som bo kwsa rwkha thogo, hwnkhe koro mai hinto ang already swkang sabuljak som rok rwi, hwnkhe ekdom bahai motom motom nokhat soi tongkha, hwnkhe oko tma hwno biryani mai songma hai se koi tongsi, basmati mai songma hai se wngwi tongsi, tamo phano mai ni to kunu bahai motom se wngya hwnkha hwnkhe koro je ang mosla rok add khaimani abo bahai ekdom bahai motom wng soi tongkha ta, thok je thok thok wng tongkha. Khe aboni pore hwnkhe abo ayang boksai tonjak hwnkhe ang mui kwthwng hela banta bo ani je bwkhani muchungtwi ang tini songwi chanai hwnkhe ayang ani ayang bwkrani no hwnkha hwnkhe chwng aswk chanai miliya ta, hwnkhe aboni bai ang bo songwi rok chachak jak hwnkhe tabuk wngkhai to no o hwnkhe pari hin chapaiya hwnkhe ba hinwi ang kwbun ang je muchungtwi ang je chan muchungtwi songani hinwi sa hwnkhe songdi hinwi sakha hwnkhe yang muija hwnkhe to sabuljak hwnkhe nini wandal hwnkhe tei warthwi hwnkhe aboni bai ang bono kwsa swrapsa rukra hwnkhe aboni pore ang ani chakma rok add khainai ta hwnkhe mai songma songma se hwnkhe papa ano rang japhai rwi rwphaikha hwnkhe ang hinkha ta bono ang mai songmani de ang mai songwi charwmani de nwng ano rang rw hinwi ayang kha bo ano bini Google Pay ano rang dai rwdi hinwi bo ano rang cash rw ta. Hwnkhe ang to bono dai ma rwnai, hwnkhe aboni pore hwnkhe ani chakumra no ang pura rakhoi rwkha, hwnkhe hukni chakumra 60 taka bwswk jani ma rw hwno, hwnkhe riyang rokni ta hukni ta kwbang hwnkhe kwbang hai khaiwi kwkhwrang kina kina kwkhwrang wngnai hwnkha hwnkhe chakumra abo hwnkhe ko jat kaham wngsonai wngkha hwnwi ekdom mwnmwng kaham wng hwna ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang toktwi no jauka nai tongo pura sukrub tokhrubwi jaukha ta hwnkhe ruwi jaui hwnkhe songan hinwi hwnmani o nokno jeta mai phunukjak abo bai chani hinwi hwnkhe khlailiya to bang baja se khlai rwsinai hwnkhe yang ani mui bo teisa bwtwi rankha hwnkhe tikhlai se rwmankha hwnkhe aboni pore hwnkhe yang phatar phaimani watwi se phai tongkha hwnkhe yang dol dol thangwi tongo papa song nene song tei borokni dol rok tongo hwnkhe kaisa borok gan rok rwchap tamo taini hwnkhe thangwi tongo borok hwnkhe ani biryani de hwnan fried rice de hwnan abo mun paikha ekdom thokjak thokjak bahai motom motom nokharwi tongkha hwnkhe chwng tabuk tin jon chasraya ta hwnkhe ani mwnai tisong tongo mwnai song tongo. Tabuk khai chini biryani dui number, ek number jat, dui number jat chanai tongo. Hwnkhe chwngno piyaj rok herwi charwlaijak. Khe yang ani naiti tongo, bo khai chai se tongkha khe ang khe tabuk chani. Hwnkhe kubuni recipe nokno ang share khaio, hwnkhe norok abo khe waisa khai chai naidi. Hwnkhe chwng tabuk chai nakrani. Thangbaikha borok bo mwnaisa song, ani chaklong twi song bo thangbaikha hwnkhe ang bo mai kwsa tabuk khurwi rakha hwnkhe ani chakumra tei muija songchang tei toktwi baja khlaiwi. Abo chakha hwnkhe biryani bai chani hinwi himo pokjak rwi se tophano chakha last o chwng hwnkhe ani bokhorok sani bai hwnkha hwnkhe batio rarwi tongkha bo hwnkhe berajak no sokphaijak o. Khe aboni pore hwnkhe ang mama songno aro berai tongphaimon, chaklong twi songno aro hwnkhe kwbang hwnkhe ri sujaknai sabon hwno hwnkhe chakhwi sabon ta hwnkhe ekdom moila rok ka hinwi sa hwnkhe ang bo paina muchungwi thangkha hwnkhe totoi pai twi phaimon Teliamurani hwnkhe ang puila saimanjak hwnkhe cake ano Fazil sajrai tei cake chadi cake cake ni hwnkha hwnkhe ang o khulogwi naimale sabon se hwnkhe ri kuphur rok moila nangnai rok ekdom srai saka hinwi sa hwnkhe tini ni bai kwchwk jora hwn tata bye bye.